بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бокьун чи чӀваялда рехиялдалъунги, гьединго ошибка гьабун чи чӀваялдалъунги, цо чияс чи чӀвананани, гъосул инсул гӀагархиялда тӀад гъоб дият, викуп щай лъураб абун, гьелъул хӀикмат щиб абун, гьелъул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана асхӀабзабазул, жодода Аллагь разилъаял, жамагӀаталъ лъабиде бикьараб гӀадинан, гъоб 100 варани ошибка гьабун чи чӀвананани, хӀарамалъул ракьалда Маккаялъул, яги гъоб рагъ гьабизе хӀарамал моцӀазулъ, яги махӀрамияй гӀагарай чӀужу чӀвананани, хутӀарал асхӀабзабиги гьезда тӀад рекъанин абун. Гьединго нехеца цӀалана гъоб Маккаялъул хӀарамалда нахъе регӀизе гьабуларин абун, Мадиналъул хӀарамалъул ракь, гьединго гӀумра бухьананани, гьединго Рамазан моцӀалъ ошибка гьабун чи чӀвананани, гъодинан лъабиде гъоб 100 варани бикьуларин абун, щуде бикьулин абун. Гьединго нехеца цӀалана чӀужугӀадан чӀвананани кьезе кколеб дият, викуп гьеб бугин абун, бихьинчи чӀваялдалъун кьезе кколеб дияталъул бащдаб, ай 50 варани. Гьединго нехеца цӀалана бокьун чи чӀваялдалъун кьезе кколеб викуп, дият, гьеб преступление гьабурав чиясда тӀад букӀунин абун хех гьабун, хутӀарал лугби преступление гьабурав чияс хвезабунани, гъолъул бакӀалда хисун кьезе кколеб жо хех гьабун кьезе кколеб гӀадинан. Амма бокьун чи чӀваялда рехиялдалъун чи чӀвананани, яги ошибка гьабун чи чӀвананани, гьеб мехалъ гъов преступление гьабурав чиясул гӀакъилат, ай гъосул инсул гӀагархиялда тӀад лъабго сон заманги цӀан букӀунин абун гъоб дият, викуп. Бечедав чиясда жиб-жиб лъагӀалие бащдаб динар гъоб инсул гӀагархияздасан, гьединго гьоркьохъев чи вугонани, динаралъул, ай меседил манеталъул ункъо бутӀаги гьабун цо бутӀа жиб-жиб лъагӀалие. Гъоздалъун гъоб дият тӀобачӀонанани, ай инсул гӀагархиялъ кьун, цинги байтулмалалдасан тӀобазабулин абун, гъобги гьечӀонани, цинги преступление гьабурав чиясда тӀад букӀунин абун гъоб тӀобазе, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул кьучӀаб хӀадис букӀиналъе гӀоло. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «والمعنى في كون الدية على العاقلة فيهما». Гъоб дият букӀиналъул магӀнайила гъов жинца преступление гьабурав чиясул гӀакъилаталда, ай инсул гӀагархиялда, гьелъул магӀна щибила, гьелъул хӀикмат щибила, гъодинан бокьун чи чӀваялда рехиялдалъун яги ошибка гьабун чи чӀвананани, гъолъул хӀикмат щибин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «أن القبائل في الجاهلية كانوا يقومون بنصرة الجاني منهم ويمنعون أولياء الدم أخذ حقهم، فأبدل الشرع تلك النصرة ببذل المال». ХӀакълъунго къабилабийила, тухум-кьибилила жагьилияб заманалда, ай авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама исламалдалъун жив вачӀиналда цеве, жагьилияб заманалда ругеб мехалъ, гъоб тухум-кьибил жал рукӀанила, жинца преступление гьабурав чиясе кумек гьабизе жал чӀолеллъун рукӀанила. Жододасан преступление гьабурав чиясе кумек гьабизе жал рахъунанила. Жодоцаги гъоб биялъул вализаби, ай рецӀел босизе мустахӀикъал чагӀи, гъоз нахъе чӀваланила гъоб къабилаялъ жидерго хӀакъ гъоб преступление гьабурав чиясдасан босиялдаса, гъоб бидул вализаби нахъе чӀваланила. Цинги авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама Аллагьас витӀараб мехалъ, ШаргӀалъ гъоб преступление гьабурав чиясе кумек гьаби жиб хисизабунила боцӀи кьеялдалъун, ай боцӀи тӀадабиялдалъун, гъоб преступление гьабурав чиясул гӀакъилат, ай инсул гӀагархиялда тӀад, гьединан хисизабунила. وخص تحاملهم بالخطأ وشبه العمد لأنهما مما يكثر لا سيما في متعاطي الأسلحة. Гъоб инсул гӀагархи жал рачин, жал хасари, гъоб ошибка абун чи чӀваялдалъунги, гьединго бокьун чи чӀваялда рехияралдалъунги, ай бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун, яги ошибка абун чи чӀваялдалъун, гъозда тӀад гъоб хеялдалъун гъол хасарунила, ай гъоб выкуп хеялдалъун хасарунила, щегорехи гъоб ошибка абун чи чӀвайиги, гъоб бокьун чи чӀваялда рехиярабги, жиб гӀемерисеб куцалда кколеб букӀиналъе гӀолойила, эхе гӀоло гъоб дият, гӀакъилат, ай инсул гӀагархиялда тӀад лъунила преступление гьабурав чиясул. Хасго гъоб ошибка абун чи чӀвайиги, гъоб бокьун чи чӀваялда рехиярабги жиб кколеб букӀиналъе гӀолойила жодоца ярагъ баччулел чагӀазулъ. Эхе гӀоло гъоб преступление гьабурав чиясул гӀагархиялда тӀад лъунила гъоб лъабго сонил заманги цӀан дият, выкуп кьейи. فحسنت إعانته لئلا يتضرر بما هو معذور فيه وأجلت الدية عليهم رفقا بهم. Цинги берцинаб букӀанила, берцинаблъун лъугьанила гъов преступление гьабурав чиясе кумек гьаби, ай жинца ошибка абун чи чӀварав чиясе кумек гьаби лъикӀаблъун лъугьанила, берцинаблъун лъугьанила. Гьединго бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун жинца чи чӀварав чиясе кумек гьабиги. Щегорехи, жиндие гӀузру бугеб жоялдалъун гъов преступление гьабурав чиясе зарал ккечӀого букӀин. Гъос гъоб бокьун горехи чӀвараб, бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чӀвана. Гьединго ошибка ккун чӀвана гъосго, гъодинан гъосие гӀузру букӀиналъе гӀоло, зарал ккечӀого букӀине, гъосие кумек гьаби цинги берцинаблъун лъугьанила, лъикӀаблъун лъугьанила. Гьединго гъоб дият кьейи, выкуп кьейи гъозда тӀад, ай гъов преступление гьабурав чиясул инсул гӀагархиялда тӀад заманги цӀан лъунила, щегорехи гъозда гурхӀел абун, ай гъов преступление гьабурав чиясул инсул гӀагархиялда гурхӀел абун гъодинан лъабго сон заман цӀанила гъозие. وعاقلة الجاني عصباته المجمع على إرثهم بنسب أو ولاء إذا كانوا ذكورا مكلفين غير أصل وفرع. Гъов жинца преступление гьабурав чиясул гӀакъилат, гьел щалин абунани, гъосул инсул гӀагархи бугила, жинда тӀадги рекъарал, гьез ирс босулин абун, насабалдалъун букӀа гъоб яги валаалдалъун букӀа, доб преступление гьабурав чи жинца тархъарасул гӀагархи инсул рахъалъан гьединан ирс босулин абун тӀад рекъарал инсул гӀагархи бугила гъов преступление гьабурав чиясул гӀакъилат. Ай, жинца бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чи чӀварав яги ошибка абун чи чӀварав. Гъов жал ругонанани, ай, гъов преступление гьабурав чиясул инсул гӀагархи жал ругонани бихьинал, гьединго балугъалде рахарал гӀакъилал. Гьединго гъосул эменги горев, гьединго гъосул васги горев, гьев ругила гъосул гӀакъилат преступление гьабурав чиясул, ай жинца бокьун чи чӀваялда рехияралдалъун чи чӀварав яги ошибка абун чи чӀварав. Эменги васги горев хутӀарал гъосул инсул гӀагарал чагӀи ругила, балугъал гӀакъилал бихьинал. ويقدم منهم الأقرب فالأقرب. Цинги гъол инсул гӀагархиялдасан гъоб дият, выкуп кьезе цеве авулела бищун гӀагарав, цинги бищун гӀагарав. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, цинги церарулела эбел-эмен цадахъав гъов преступление гьабурав чиясул вац. Цинги эмен цадахъав вац цевавулел гъос кьелила, цинги гъозул лъимал, ай вацасул лъимал, цинги эбел-эмен цадахъал имгӀалзаби, инсул вацал, цинги эмен цадахъав имгӀалзаби, цинги гьезул лъимал, цинги гъов преступление гьабурав чи жинца тархъарав чи, цинги гъосул инсул гӀагархи эменги васги хутӀун гьединан церарулила. ولا يعقل فقير ولو كسوبا وامرأة وخنثى وغير مكلف. Гъоб дият тӀобитӀуларо, кьоларила преступление гьабурав чиясул инсул рахъалъан пакъирав чи вугонанани, гьес тӀобитӀуларила гъоб. Гъов факъирав чи хӀалтӀулев вугонанигицин гъос кьоларила. Гьединго чӀужугӀаданалъе кьоларила. Гьединго бихьинавищ, цӀоявищ жив лъаларев, хунса абула гъосде, гьесги тӀобитӀуларила. Гьединго балугъалде вахарав гӀакъилавги горев, гьесги тӀобитӀуларила. Гъоб тӀобитӀулел балугъалде рахарал инсул рахъалъан гӀагарал бихьиназ, эменги васги горев. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги дин битӀун бичӀчӀизе, гьединго гӀелмалда гӀамал гьабизеги Аллагьас нехее кумекги гьабеги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.